บาดส่งกรุบจมีบสู้ลูกครูหอยนึงมัดรวมถนัดถึงอ๋อยมบาดชมูเปียใส่ฮะโมปีแคดกระปงจามสบไงช่างทุกการเนิบเตกเรในขนมวิดโอมันดีย่อมนั่งบังฮายย่อมปีกัดทัวลุมฮัดถนัดแคดมวยโซนมวยไม่ได้จีดอกใบในกาดมเลยลุมฮัดนี่คือยืนดักนาดในเลือกโกได้ยืนบานบังกาได้หาท่าไดเมนชันจังกับอ้อยขาดปีย่อมนั่งทัวខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីរបៀបធ្វើដូចតទៅសិស្សដាក់តាមការសិស្សហៅនិងស្គាល់ខ្លះខ្លះបាទទី1គឺកែបសិស្សបានដាក់កែបកែបហើយអានេះគឺហៅថាដៃហ្វ្រាំងហើយកន្លែងនេះហៅថាខ្ចៅឬកែបបាទហើយកន្លែងនេះគឺក្បាំងផុកហើយក្បាលវ៉ាល់ហើយនឹងប្រអប់ហ្វ្រាំងក្នុងនេះគឺប្រអប់ហ្វ្រាំងបាទហើយអាទូកនេះរួមជាមួយនឹងនេះគឺហៅថាទូកស៊ីក្លូរួមបាទសិស្សបានដាក់អញ្ចឹងទៅហើយកន្លែងនេះគឺឈ្នន់ធាក់បាទនេះគឺចូលមកនេះគឺឈ្នន់ធាក់ហើយកន្លែងនេះគឺក្បាំងផ្អែកកន្លែងនេះគឺកន្លែងដាក់ជើងហើយនឹងកន្លែងអង្គុយកន្លែងដែលយើងដាក់គេហៅថាដែកសម្រាប់រឹតជាមួយនឹងដែកជទៀសអាមួយហ្នឹងសិស្សខាងសុកសើគេហៅដែកជទៀសប៉ុន្តែឈ្មោះពិតអត់ដឹងហៅអីទេអាហ្នឹងគឺធ្វើវាពីរសម្រាប់រឹតជាមួយនឹងដុំជាមួយនឹងដែកជទៀសហ្នឹងឲ្យជាប់នេះគឺជាខ្នាតដែលសិស្សមិនដាក់អ្វីទាំងអស់ទេគឺជាខ្នាតកន្លែងសំខាន់សំខាន់សិនពីដែកកម្មកងនេះពីចុងនេះមកទល់ចុងនេះមកជុលអត់តន់ដកអត់តន់ដល់អកលុកនេះទេតែម្ដងកន្លែងខ្ចៅនេះទេគឺវាមាន257នឹងមីលីម៉ែត្រគឺសិស្សវាស់ជាមីលីម៉ែត្របាទសិស្សដាក់ក្នុងហ្នឹងហើយវាស់ជាមីលីម៉ែត្រហើយចំពោះរង្វង់អារង្វង់ជីកម្មនេះវិញអារង្វង់ហ្នឹងវិញគឺវាមាន680មីលីម៉ែត្របាទហើយចំពោះកម្រាស់អារង្វង់ហ្នឹងវិញអាកម្រាស់អារង្វង់ហ្នឹងគឺវាមាន40មីលីម៉ែត្របាទហើយចំពោះកម្មវិញគឺវាមានតែ66កម្មទេបាទគឺតិចមែនទែនកម្មបែបកម្មហៀងខែខែហើយមើលទៅហើយកម្ពស់អស់ពីចុងនេះមកទល់ចុងនេះគឺវាមាន780មីលីម៉ែត្របាទហើយចំពោះអាដុំនេះអាដុំគៀនខាងនេះដុំគៀនខាងនេះគឺវាមានទទឹងហ្នឹងគឺ80មីលីម៉ែត្របាទអញ្ចឹងសិស្សសូមបង្ហាញទៅមុខទៀតនេះគឺវាស់ជាមីលីម៉ែត្រដែរវាស់ជាមីលីម៉ែត្រទាំងអស់ណាសូមបង្ហាញពីអង្គនេះសំខាន់អំពីប្រហោងនៃប្រហោងសម្រាប់ដាក់ចង្វាក់នេះគឺវាមាន15មីលីម៉ែត្របាទហើយវាមានជិត23សូមសិស្សអត់បានហើយទៀតខ្ញុំឲ្យយូគឺវាមាន15មីលីម៉ែត្រហើយអាមវងនេះគឺវាមាន10មីលីម៉ែត្រអញ្ចឹងមានន័យថាវារៀងអាលុងហើយដាក់ទៅលមឲ្យស្រួលយើងធាក់ទៅវាជាប់នឹងចង្វាក់ហ្នឹងបាទហើយគម្លាតពីអាដៃខាងក្នុងនេះអាដៃខាងក្នុងសម្រាប់តាក់ជាមួយនឹងកម្មហ្នឹងជាមួយអាមញងហ្នឹងគឺវាគម្លាតពីគ្នា20មីលីម៉ែត្របាទពីអាដុំវល់តាឆ្នាំធាក់នេះមកដល់ចុងនេះគឺវាមាន261មីលីម៉ែត្របាទហើយពីអាចុងខាងនេះមកទល់មកចុងខាងនេះគឺវាមាន206មីលីម៉ែត្របាទអញ្ចឹងគឺមកអត់ឲ្យខុសហើយគូមិនឲ្យថាឆ្ងាយពីវត្ថុមែនតើណាបាទហើយនេះគឺកម្រាស់ហ្នឹងគឺយើងមានផ្ដាងទៀតដល់កម្រាស់សម្រាប់ដាក់ជាមួយនឹងអាឈ្នន់យើងជន់ឲ្យវិលនេះគឺវាមាន21មីលីម៉ែត្របាទអំពីទូខាងមុខវិញម្ដងបាទទូខាងមុខនេះគឺក្បាច់ក្បោយើងហោមហានដែរបាទប៉ុន្តែខ្នាតវិញគឺមិនសូវមានប្រមាណទេច្រើនពេកអញ្ចឹងសិស្សបង្ហាញអំពីកម្រាស់ដៃជទៀសវិញបាទកម្រាស់ដៃជទៀសយើងគឺទៅ9បាទ 9.90 មីលីម៉ែត្រមានន័យថា3ហ្នឹងគឺវាគុណនឹង3ហើយដៃជទៀសហ្នឹងសិស្សដាក់វាថា3បានបាទអញ្ចឹងបើអង្គុយគ្នាច្រើនអាចវាចនេះគឺជាដុំកណ្ដាលសម្រាប់អាកណ្ដាលនេះសម្រាប់យើងដាក់ជាមួយនឹងទូស៊ីក្លូសម្រាប់ទប់អាហ្នឹងសម្រាប់កងវាងាកចរណាគឺទំហំវាទាំងអស់គឺវាមានទំហំវានេះគឺវាមាន188មីលីម៉ែត្រដល់ពេលអញ្ចឹងហើយចំឡោះពីហើយអាទំហំដែកហ្នឹងគឺវាមាននេះ
28.18 mm hay cùng liệt bị khía nó cứ 21.82 mm bạn chẳng bị miễn 7 và bị miễn 7 đồng nặng bị miễn 7 rồi sao nâng lên cái lại này thì chết bây giờ trong này lại đã trường và lại đã trường bây giờ trong gần đây mà trong gần đây và nó chỉ mô với tiền đi bờ rồi 35 mm và hai bờ lo dương cùi này bờ lo dương cùi bị đá này mặc đá này lại những cứ đá đá tầm hiền dương hiện đại dương song kháng cho nam nó cứ bên miền pram rồi sai 4 mm mà chẳng sơn nó bằng hai cho một tiết mà nơi tiền nơi ấy tiết cho ra đấy mà nó cứ tua tua xịt lô mà tua nâng đấy cứ đại phẳng mà đấy cả đã ai provide đại phẳng cứ về miền bồng bờ rồi 70 mm và hỏi nâng đấy cứ cầm ra và cầm ra trái được cầm ra miệng rất viên nó cứ 1 mm đấy hơi chấm phu bây giờ trong kháng diện đã còn như mùi nồng tăng mà trong chấm mùi nồng trong đấy cứ bị miến mùi pon pram rồi 34 mm và đấy cứ tham vào vài mặt đòi và hỏi nó từ từng pi đang dương chân non dương tròn lắm mà từ đó lớn đấy cứ bị miến như cầm phu cứ bằng pờ rồi cái độ môi mm và cái chân này sơ bằng 2 trục trúa nói sơ nằm bằng 2 nhầm phí nìm đòn phí tẹt và nếu cái chìa tẹt cái tăng chẳng hai tẹt cái tăng và tẹt nó hiện một tích và nên đã khăn một lần nhà sau số đi sang thầm mấy chẳng sơ nằm bằng 2 nhầm phí chứ mua với lại nếu cái tờ bố nếu cái hạt cụm tẹt hồi nâng ở chơi lại này cứ đã thả mê đầm bồ và chơi nó cứ chơi mê đầm bồ nhập trờ cho mùi nâng buồn và hỏi đồng bằng uôi hỏi miên chẳng đa hỏi lại này miên lại đã rần niệm và rần niệm bằng đôi rần niệm rần nút là người rần nút rần niệm rần nút bằng đôi hỏi nâng lại này cứ trường tang trường thật con hay là cái này cứ miên côn cả lần mà nó nơi sọc sơ hai côn cả lần tại ở đằng chung mùa đằng kia kia hai thế hay lại đi cứ thuê mà thuê cổ hiện mồn thì đấy hay lại đi cứ cho bằng uệch mà chẳng sơ xô bằng hai ông pika đặt đại mình sân bình mà đó thì mới cứ sơ xô bằng hai nhầm pi bằng uệch mà cứ dùng khăn đá tay ở miền bằng uệch của bà bằng uệch ấy cứ tự tầng và cứ tầm hôm về đấy cứ một toán pi rồi milimet và qua chỉ milimet đấy hay mình đào anh chế cứ bị miến một toán bơi rồi milimet chẳng mình thà mình đào cho khóm nó cứ bị hiện thông chiêng đào cho tầng tịch và thôi thì chịu cứ bị miến bơi song kháng và chẳng tầng off cứ bầm muối chẳng cứ ui đi cứ ui cái chợ mà kháng nông cái chợ kháng kín kín ít chờ và hết chờ hay nâng hết cái chợ hay nâng đi tự chịu mình của mùi và chẳng sơ sơ một hai phần năng tế sơ nâng bằng hai pi mét lòng cái chi đồng bố và đồng bố pi trong kháng đi mà trong kháng đi cứ vì miền bồng bồng pon pram roi 11 mm hay pi a ni cứ ha nya pi mok ni mần tính nung mok pi mok mần tính nung cứ vi miên 3362 mm ba hay ni chumpu ông pi ông kamra bướng ba nung tha kamra chăng bướng rư co ke hau ai te nung cứ vi miên kamra nung ke yeung kẻ đan ni chơi tới co na kẻ à khang lớn thì hình kẹp hình tích và là về nhập từ châu tận hình sáng đấy chẳng cứ bên miến size số 10 mm và chẳng bắt đầu trong ó cứ bị bắt đầu trong ó cứ đọc mạch chiên máy chiên chiên cron này mà chẳng sơ số bằng hai và là đấy cứ chia ca dương điệp ca điệp trường có và chẳng ca điệp trường có cứ miền đồi chân đấy và
chẳng vì chương co hàng trong mà chương co hàng từng to nhà đấy cứ miền đọc mẹ chiếng và cứ vì mà miền mà mơn bay quan mà mơn bay rồi sai số bốn mm và hai năm miền tăng vào vía này mà tăng tăng vào vía cứ vì miền ở vùng bay quan vùng mùi rồi mm và ở đằng to nhà mà bộ mình tính cứ vì miền bay quan mm và chắc sẽ số một hai trăm một tiết đấy cứ chia chia chrome toàn đạn chén và cho nên cái chi cầm pua vía cứ vì miền pi toàn rọp pi dương thọ thế rọp pi trong pi đam so này muốn đỏ lớn ấy cứ vì miền cầm pua quan mà rồi 80 mm mà nó cứ ta so so pua hiện kế và hỏi người so kia này cứ vì miền pram rồi pram pawan bun rồi 30 mm200 mm mình là cồn và cồn cho cái này máu bồn trùng và bà này cái chia plong chân đá và plong chân đá này cứ tràn màn tên rõ màn áo tê chẳng cứ tùm hôm chừng chừng xó này mà tùm hôm viên này cứ vì miễn bay rồi 60 mm mà cồn cho cái này máu chừng trâu tha mà này cứ chừng trâu tha mà chẳng mà miễn chẳng đi cứ chọn dừng lại nó bằng tục còn lại dừng lại nó cứ bên miền một pon 400 mm và hầu như cứ cầm bộ bạc can đáy cứ bộ bạc can đáy cứ bên miền tầm bảy rồi học sấp tầm 1 mm và chặt 1 mm đấy và đi cứ chia sản phẩm đặt micro và chẳng đi cứ chia các ba sản phẩm đặt các ba sầm lên cầm hỏi dương chỉ riêng tư vì mình tặng một cái tiết cho micro dương hỏi này cứ chia đại nhập trở và hỏi lại này cứ trái và trái hỏi này cứ đại vòn mục và lấy cái chuyện đóng và đồng gần đá hỏi nâng sư trái và hỏi này cứ chia dùm rạp đại dương cắn lấy cứ trái dùm rạp tục cho mùi nâng này và hỏi nó cái chi chọp chọp mà cho cho nó gặp mọi dụng đã lờ cả đầu tới chứ cột cả đầu dường và chẳng xa xô bằng hai nhóm phía cả đã khả nạn bên một đoàn chúng buộc các ba này vinh cứ sơ thuộc đạch bị khả trong dường ai chọc các ba web xe cho mọi đạc chọp cho mọi người là ai chư dường mình các ba này và chẳng cứ tùm hôm các bạn xùm lên nhé cứ tùm hôm nó cứ bị miền phi rồi một hơi phần 7 mm và chẳng bây giờ co này một thằng mà đông dương co spư dương này cứ bình miền 30 mm hao nâng spư mà spư dương xâm rạp mô châu này cứ bình miền 30 mm và hai rùm vùng xâm rạp dương đạc mê cơ đầu này rùm vùng kháng nông này cứ bình miền 60 mm và hai nâng rùm vùng kháng cá cứ bình miền 125 mm và chẳng sẽ xâm hành cho mục tiết nếu cái chuyện đây là kháng cro mà đây bây giờ làm những tục trường nắng và trong bộ phim hồng này mà đọc hồng này cứ bị miến pi rồi cao sấp trăm milimet và một chỉ milimet tăng off và hai trong bộ trong hôm về vĩnh cứ bị miến một hai milimet hai cầm ra cứ bị miến trăm milimet đấy mà trăm milimet mà có cuốn nó cứ sợ ai thua trong cái lẽ này trong lẽ đấy cứ ai đổ tiền bạc mà hỏi thăm à con đấy món nó hoạt mà thăm đầy cho mình thật mà bạn đấy cứ bên mình cầm pua mùi pon mùi rồi 34 mm mà chắc cần dùng ạ độ tiết bàn mà hỏi chúng cô ạ đông con ta đấy là nó cứ viên miền vùng với nó cứ màu cứ viên miền 30 mm mà hồi buồn
bỏ đây đi bên mà bỏ đây đi bên cứ về miền provide 216 mm và chẳng sợ bằng hai từ mục tiết hồi đấy cứ chia Rateco và Rateco khmer miền khmer chụp bò mình tự hỏi lấy cái chia sở ban đã lấy cái chia trên tốn hỏi nước tụ và hỏi nước con hỏi nước trung và hỏi nước ở đồng này và khác nói từ đồng này hỏi nước cam và hai nâng nâm hai nâng niệm khác nóng ấy mà hai cứ là niệm một mà sao bạn đã là niệm một đấy hai nâng trầy cao trầy tròn đồng gần đa đồng con mà cho sơ nâng số sơ mà sơ bằng hai pi mét bình đó chấm buộc con đi vĩnh cứ vì đồng chấm hiện kháng này mà chấm hiện kháng này cứ vì miền phần môi rồi mm và hỏi cổng phố đông vinh cư bên miền mùi phố và mùi rơi một thầy mùi mm mà chụp phố cám cám cư miền đọc bị cảm mà chẳng sợ sâu bằng hai tuần một tiết trông chụp phố trông đi cư kháng tổng phong kháng lơ cư bên miền mùi phố 64 mm mà kháng cao lưu vinh cư miền càng cao mới cứ chấm đấy còn còn hoàn nghiệp về chấm đấy càng cao đấy cứ bị miến vùng buồn rơi sai sấp vùng mũi mm và nói chung của cam cam làm nhập thở ra đấy cứ bị miến sai sấp 7 mm thì là côn côn miến vùng mũi gì tờ là người miến miến vùng mũi còn mà chắc sẽ số hai trên một tiết hỏi đi cái chia được cái điện đấy phần quan sát bà có của bà đấy cầm ra học viết cứ vì miền mà rồi mình mệt mà hỏi hỏi nầm đấy cứ vì miền 80 mm mà cũng cái này đấy chứ sao sống hai trong một tiếng thì cứ chỉ break cao và đấy cao đấy cứ đi hào người ta đấy cứ về miền ở xa xa bên mái miệng đặt đấy hay mà hào miệng đặt lý đặt chân tu chứ đặt break trăng chứ không thể cứ học sập mm mà thôi tụm phong mô viết cứ miền miền mùi quát tụm buồn rồi mm mà tụm phong tầng chế hỏi năng bằng đào đến chế cứ miền thì phần bây rơi đọc mm mà chẳng xa xôn bằng hai ông bị tọc mình đó mà bà lý cứ chỉ tọc tọc lý dừng ai đặt ra các bạn đặt chọn của bạn này mà chẳng chung buộc cũng buộc về của buộc về cứ bị miền phần bây rơi xam xa phạm mm hỏi thực tân một viên đấy cứ bị miền phần mùi rồi mm hai chung buộc cũng đặt ra và cầm ra cái đá đặt cái chọn lưu đăng tiêu các bạn dân đặt cái đá là các bạn cứ bị miền 35 mm và lý cư chung phố cầm ra đáy cư bị miền ở một hơi 7 mm mình tham phải vậy còn phải vậy đấy nó cứ bị buồn trồng và chẳng cứ cho mà hỏi cứ sợ thua tộc mùi mà chỉ là một thổ đại bậc cao đại khám ai đây nè chẳng đi cái chi ca đồng đời group pram đồng đời ca mà lục lưu hỏi được chứ nè xong xong bằng hành tập phần năng tê bà xong một con lục lưu hỏi năng sẽ rụng thế nào thì ngọt nè xong một con xong chung nghiệp lìa